Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá beci sintar hóbor loi házir ói. Ónora só, ekkuare riportot uddá hóbor hóbor ói giyói. Ónora zibá dance goré dé dekó, dance show dekór. E show ibá óilde Saudi Arobor bútore óiye dé, kintu ibá ói baade, e dance show ibá baade zidún Islamor ze scholar ókkol asé, un bekkúne e show ibá dekí baade, e show ibá goijjé dé yián, yián etolla bóli bekkún guccá ói giyói goi. Zin dhoóñr dhoóñr scholarship ókkol asé musolmanor bútore. Kiyólla hoilé Gazar mazé zendilla zulum solér ar Saudi Arobor mazé hondilla tomacá solér, ónora só, yián dekíyore fura duniyar dhoóñr dhoóñr musolmanor scholar ókkol bekkún ónora só, ónora report yián cúndor gorí fori só. Ekkuare hóborot aigiyói báin, guñça e nas gana ibá hóborot aigiyói. Toi etolla báin, ekkán zobordos sintar bicóy, kiyólla hoilé ónora uçé genocide solér. Ekkán musolman dec ói baade, border hañsama tái baade, sinta gorónor zagar mazé, ocánti gorónor zagar mazé, eçé aró dance show ókkol, lenda funda ókkol, aró endilla endilla ónora só, show gorédde, show or ekkán ziyán ekkán banaiyé dé giyé ekkán asé, fisóttu yián só, direct exact Baitullah góror séga dhol, séga loiyóre ekkán giya banaiyóre, sairó háttun nasadde báin. Toi yián ekkán beci dhoóñr obidai óiye. Toi báin, ekkán sobse sintar hóbor óiye. Toi báin, arekkán dhoóñr report óilde. Toi báin, ónora só UN or mazé giyé dé háilla ekkán vote goijjé, folo Gazar or genocide bon goríbolla, Lebanon or hár elakar mazé hámla bondo goríbolla bóli ekkán vote goijjé, fura dec ókkole hoiyé dé. Yián bon gorá foribó, hámla genocide bon gorá foribó. Héngori fura duniyaittú vote diyé, fura fottí decóttu Amerikaye nizor goddari daháiyore, nizor power, veto power ore daháiyore, veto goríyore, e ziyán resolution, mane ziyán pass goríbore accíl, yián Amerikaye pass goittó no de, Israelor torfóttu ekdom hámla bondo gorá no foribó, bondo gorá no zaibó, héngori veto power estemal goríyore, e genocide zari rakíbolla bóli Israelore, e US or torfóttu, Amerikar torfóttun aró takot barái diyé. Te háilla fura duniyai vote diyé dé mane lorai bon goillé bála óibo, en hoiyé dé thaimor mazé, kintu Amerikaye ekdom mana goijjé dé, goijjé ekdom goddari daháiyore, aró hámla bondo gorá no zaibó, hámla solat táibo, en hoiyóre e Amerikar torfóttu license diyé Israelore. Te báin, yián óilde Amerikar ekkán dhoóñr goddari, ze dece niki beci uore uore gal mari insáf dahá, e decor bútore ki ónora nize báfi só. Te báin, ónora ziín report asé, report loi muntu age ónora só, sobse age ziyán Kamal Adwan hospital asé, yián ammá beci Israelor torfóttu zobordos hámla ókkol gorér. Te ei hámla ókkol gorónor zoriya ei aijja ekku hámlar mazé, aijjar ek dinor mazé ekku hámlar mazé 60 zonor loti manúic mara giyé. Toi endilla hámla hár din gorát asé Israelor torfóttu, ónora só, iín bekkún laca. Buijjó né báiyain? Toi endilla ekku hámlar mazé Filistiniyan ókkol hozon mara giyé ze 60 zon, aijja ek dinor mazé sirif Kamal Adwan hospital hoó de yiánor mazé mara giyé báiyain. Toi Kamal Adwan hospital yiánor babote ónora arekkán detail loiyóre sai. Yiánor mazé aró hondilla mamela ókkol soledde, hondilla hondilla duk ókkol soledde yián sai. Toi báiyain só, Kamal Adwan hospital situation en hoiyóre hóbor ma tulle. Ónorattu sób somoi ehónor só 85 zon loti injure asé, mane 17 zon loti gura fuain asé. To ónora nou ibár uzu kiyal rakíba, dhoóñr uggwá nou asé dé, ibár uzu kiyal rakíba, yá bade só nou bade dháke ki dé só, no medicine. Mane Kamal Adwan hospital ziyán asé ónora uttú dekór, e hospital yiánor mazé honó medicine ó nai, ar honó medical team, illa dabai ham goróiya manúic ókkol ó nai, ar no ambulance. Ónora só, honó ambulance ó nai, honó ambulance ó nai. Ónora report cúndor gorí só. Ar ekkán só, no food, ar honó hána nai. E Kamal Adwan hospital ziyán asé báiyain, yiánor mazé ehón honó illa dabai, medicine ó nai, dabai ó nai, ar honó dabair babote ham goróiya manúic ó nai, ar honó ambulance ó nai, ar honó hána nai báiyain. Te Gazar elaka yiánor mazé ehón Israelor torfóttu ekdom cut off gorí dile, honó hána, honó faní, honó kessú zaito no der. Yiánor mazé 1000, 2000, 2-3 házar toró beca beci manúic endilla bondo gorí aijjé, aijja bout dinor wacca loti. Tobe enan ekkán dhoóñr beci dil báñza goi de endilla hóbor báiyain, ónora duar mazé hámaká yad rakíba. Te báiyain, Israel to Gazat ín goródde goródde Filostinor mazé ónora só, Israelor torfóttu ei 270 zon loti endilla Filostinor fuain ókkolore Israelor torfóttu ki goijjé félai endilla arrest gorí gorí óre endilla dóri dóri loi giyé, endilla aijja uggwá endilla 20 tarikké háilla release óiye. Háilla uggwá endilla fuain, fuare ki gorí félai, Israelor torfóttu arrest gorí félai, ónora só hoilla beizzoti gorí endilla gura gura fuain ókkolore arrest gorí félai. Toi Israelor torfóttu 7 October ottú aij foijjonto Gazat no báiyain, Filostin elakar Gazat no, West Bank elaka ziyán asé, Gazattú sira e elakar mazé 270 zon loti bana sirif Ura fuain, 18 bosóror lamar fuain, itarár torfóttu endilla arrest goríyore ziyólot mazé golai diba, zin ziyólot honóttu luwa no za, honó kanun mutabek ziunore ziyólot diya no za, ziunore endilla dóra no za, endilla fuain 270 zon lóti fuain endilla aij 7 Októbor lóti aijja foijjonto itarár torfóttu giraftar gorí ziyólot mazé golai diye bái. Te yián óilde Israelor goddari. Duniyar, fura duniyar kanunore, endilla world crime ókkol gorer Amerikar bol lóire, yián óilde Amerikar de Israelor goddari. Te bái, arekkán sobse dhoóñr report óilde onora zibá iántu muúntu dekór, ibá to onora siné, ibá óilde ehón Iranor mazé zibá president asé, Masud Pezeshkian, Iranor president bái, ibár torfóttu hoiyé de, zibá Pope Francis hoiyóre uggúa ki asé bái, Fransor mazé uggúa dhoóñr, endilla Pope Francis hoóde zibá uggúa Isai group-or ekbe dhoóñr, zendilla Musolman dórmor mazé, Islamor mazé ekbe dhoóñr, mane scholar zendilla asé, endilla Isai dórmor mazé uggúa dhoóñr ki asé bái, Fransor mazé uggúa beci zobordos dhoóñr uggúa Pope Francis hoiyé, onora mari sailé onora ibár sóbi lok faiba, dóla hoó loi táke. Te ibár hoiyé de, ibár torfóttu, Iranor presidentor torfóttu ibár hoiyé de, mane ibár hoóde tuñí istemal goró tuáñr furafuri bolore, ki goró, tuáñr furafuri, tuáñr zeddúr bol asé eddúr ki goró, tuñí use goró, en hoiyóre ibár hoiyé. Ar ibáre hoóde tuñí ki goró, use goríyore tuñí war bondo goríbolla buli kucíc goró Middle East or mazé. Zin Middle East or mazé ehón Gaza elakar mazé, Middle East, Lebanon, Israel mazé zin, Israele zin ehón sairó hoóde dec ókkol beraiyóre zulum gorá cúru goijjé, ínore tuáñr torfóttu ki goró, kucíc goró furafuri. Ar endilla zin hamla ókkol Hizbullah gorér, ín ze honó babotte tuñí ki gorí só, kucíc gorí só furafuri, tuñí yó tuáñr zeddúr bol asé, eddúr kucíc gorí Middle East or mazé hamla ókkol bondo goríbolla buli kucíc gorí só. Te Pope Francis ibár sóbi tán onora nodi, onora ibár sóbi saité mone hoódde óile Google or mazé Pope Francis hoi onora maille mottor ibár sóbi onora sai faribá. Ibá uggúa Isai bútore, Isai ókkolor bútore sobse dhoóñr zibá, Isai dórmor mazé dhoóñr bana za ibá. Te ibáre, ibár torfóttu, Iranor presidentor torfóttu ekkán request goijjé de. Te bái, aijjar hóbor loi eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, onoráre biri biri honó sóbut diya no zaibo, bái, onoráre endilla report só, endilla aró cúndor gorí endilla report só diya zaibo. Kiyólla bái, report hodin aró beci sóiyi. Kiyólla hoilé direct dhoóñr dhoóñr channel só ókkolottu loi loi dehái de yíanolla buli. Te direct biri biri dile añár channel lla ekka betar, onoráre ega yar age video to hoiyí. Toi onorá yar agor video zin tuli duwa tinno, inor mazé beci, beca beci video video onorá ín zai sai faribá, ar inor mazé beci hom involving ke zaito no der. Yíanolla buli re onorá endilla video loi sóbut no didde, toi onorá report loi furafuri buzíbolla buli kucíc gorí, mane onoráre kucíc gorí, onorá furafuri buzí faribá Middle East or hálotore report loiyóre.